Sono buongiorno di una idea. Surnud. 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 No! Lasete ka vä? Läks! Läks! Out! Surnud. Kõrge olete. Jah. Tuvai kraiteki peale! Lipkes! Lipkes! Pane sinna! Kus sa viid selle? Surnud! Kus kohast on? Parem on kohe majas sees nurgas. Surnud! Seal klaste! Seal nurga! Anna infot, kus ta on! Kus ta on, näed või? Otse taga, jah? Surnud! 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 Üks on siin vasakul, see pime ruum. Jah, ümber ei sealt maja ei saa kedagi rünnata. Vastus keegi sealt on. Või see meil on. Seal on, jah. On. Surnud! Kõrvast! Surnud! Kõrvalt! Surnud! Jõu! Te proovite seal tukis, me proovime siit. Tavai, proovime pohvi! Pigem on võibolla maja kõigelt asma peale, mõtled tungi võib üle.
Ei saa sinu aja peale. Toi, kolme peal. Üks, kaks, kolm. Surnud! Surnud! Mis ta ütles? Surnud! Ma ei saa aru, kus on nüüd. Kes soovib kilpi? Kus kohas ta laseb? Kurid kohas ta laseb? Kus sa said? Ühe see maa siit esimese akna pealt. Kust on, ma kohe ütlen. Vaata, seal ees on see parikad seina ääres, seal taga on kutt. Ta on see parikadi taga, Margo. Poit parikadi taga. No see, mis on seal keskel, vaata. Aha. Seal. Nii hästi hoiab raisk. Vaat, siin ääres on parikad see maja keskel. Ta on seal taga. See eest Oskar Surnud! Out! Seal on. Surnud! Kus ta on? Kus ta on? See vasakul, jah. On, jah? Vasakulla. Vain! Heidu! Sorge tule välja! Oli mul üle. Vain!
Surnud! Ma lasin mööda, kule! Võibolla tõesti. Surnud! Vaata, taas video näitab. Nüüd sõna tuli, Reisk. Ah? Hästi hoiata, Reisk. Oma, oma. Üks vähemalt veel siin. Siin vä? Paneme otsa siit üle lihtsalt. Okei. Tõrnud! Oi! Tõrnud! Oi! Sai surma vä? Sai ära! Juba täks, oi, mine! Tõrnud! Tõrnud! Vaja tõrnud! Kõige edu! Tõrnud! Oi! Oi, paa! On andeks! Mäng läbi! On andeks! Lippu võtsime ära! Aa, see lippu! Oi, blää! Sain granaadi killi! Said, jah? Oh, jee! Oota, mis lehele payback mõõd? Ei! Lihtsalt kes kala ei oska püüda sellel! Ma vaatan, sita kott! Võta oma fucking dollar. Aitab küll kaug, sa lähed kile. Kelle kinnas kadunud? Nii kaugelt lased, ma olisin meetri peal. Kas selge on see? Kolm oli. Oligi ju. Ma olisin kaks praegu ju. Ei lastu. Ma olisin küll ühenesi mööda ju. Las karistus välja. Alusti laseb see reisk. Selle eest, et... Ai, keegi tehti zombiks. Üks. Okei. Kaks. Ups. Kolm. Ära tule siia! Kus sa tuled? Stop! Lasen! Mida fuck palju sa teinud oled neid? Ah! Pervõrt! Tumi siia! Näe, kas sa nüüd jäävad rohkem juba otsa? Jaa! Artur, inimene või? Jaa, inimesed. Ma ei ole zombi. Kurat teie küll olete, reisk. Kus on või? Marko ja see, Reili on. Ta on zombi, ta on zombi! Laske jalga! Ah! Tule, Ott! Tule! Oota. Silver? Ei. Jaa. Ei. Jalgadesse, jah? Jaa. Lasega hästi lähedal tulla. Tule hästi lähedal ikka. Kaugel perimeeter on. Marko ja... 5 meetrit umbes. Marko ja Reili on kindlalt zombid. Ma kontrollin igaks sind ka. Ei. Miks? Sa
mõttes, kontrollid. Kontrollin sind! Mis sa tuled? Oota! Oota, ma lasen! Aga lase lähevad! Ei! Tuleb! Jooks! Ah, fuck! Allan! Allan! Kambi tuleb! Artur! Nain on! Artur! Nain on! Jooks! Jooks! Allan, ära nussi! Ei lase! Ära nussi, ma ei ole ausalt! Allan! Üks, kaks, kolm, neli, viis. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Ma ei ole Allan! Ükka, ei, ma vastu kätlesid! Siin! On, jah? Siin on üks! Zombi! Kindel või? Kes on? Palik kindel või? Lase! Sa oled inimene või ole? Vaad, see on zombist, jah? Zombi võtik! See on zombi või? Zombi, jah, zombi, jah! Vii on, jah! Reili on zombi! Vane Reili, või tahad enda lasta ju? Piirame sisse, jah? Lähme uijam teisi, kuule! Lähme uijam teisi! Allan, ma ei ole ausõna! Allan! Allan, ma ei ole ausõna! Allan! Hakka lugema! Üks, kaks, kaitsega siis! Ei kaitse, etame siit siia, tšau! Okei, okei! 7, 8, 9, 10! Ei tule lähemale siis! Ei tule! Jumme koos on tähendud! Ei tule! Marko! Ma siin kottidesse muidu! Ära raiske kuule! Üks! Kaks! Viis! Kaks! Kolm! Neli! Viis! Üks! Kaks! Fuck! Neli! Viis! Tule välja, paknast alla! Need on! Ei tule! Mõlemad on! On, jah? Ma kardan küll, et on, jah. Ma arvan ka. Ma arvan, et siit tagasi. Siit ees tagasi? Jah. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Zombi, zombi! Üks tuleb. Mul on nüüd nukid ainult. Tüš! See tuum esimene täis. Jah. Välja, zombi! Said või? Oh, jumal tänatud, rõisk! Väga hea! Imeline kurid paranemine! Ta või tulge välja! Üks on akne üles! Lehe! Okei! Lehe, see on selge, tuleb akne! Oja sene tagud! Ta kuuli tõstu tulge välja! Vaat, mis see seal on! Üks! Kolm, neli, viis, üks, kaks, kolm, neli, viis, kõik kõik võrstu! Oota! Läheb ära!
Oh shit! Kurat, millal need tulid välja? Tuleb! Mul saab panna tahti ju!